Nakpi takin ah lungdam ing. Tuni tak hun khangno hun mah zong hong pia in ah, zing ciangin zong hunpi mah zong hong pia lai na hih manun ZCC te, Pasian nasemte a it le Pasian a lunggulh pawlpi hi ding hi ci-in ka lungsim sawm in nakpi takin ah lungdam ing. Ka min Reverend Nang Kim Mang, na theihsa uh hi in ah, Doluang khuagei a Thangsan ah suakin Zozang ah khangkhia in, den a kimuhpih kihopih man thum le li ka ho ciangin ah pidawta vive pian hi in ah, a sudaw li phiu in ah, a long a miu dui ve a cite pawl dan khuavengte vive na hi pian mawk uh cin ah. In, tua zong kei a dingin ah ka lungsim ah kinai tuam i hih manin, nakpi takin ah lungdamna nei ing. 2008 pan in ah Falam ah Lai Siangtho sang, nidang in ah ZTC i cih, tun CCIT, Chin Christian Institute of Theology kici in ah, 2008 pan tua tengah lecturer in lut in ah, tuni dong ciang Pasian hehpihna tawh tua tengah lai hilh in ah om ing. In ka innkuan maina om in ah tapa nih le tanu khat nei ung. In a kal lakah Pasian lampi hong honsak in, kum lang tang bang Switzerland ah course khat kah in ah, tua khit ciangin ah, tua ka man ciang Kawlgam ah ciah in, 2013 pan 15 kum nih sung Germany ah MTh, master mah sin in ah, tua ka man ciang Kawlgam ah ciah kik in, sangah tuni dong ciang Topa nasepna sungah mabung hi ing cih zong kong pulak nuam a, tutung US kong paina pen tunung April kha 25 panin ah 27 ni thum sung Atlanta ah Church Leadership Seminar kici in ah, hi American senior pastor te i seminar neih khat ah kah nuam ka hih manin tua dingin ah hong pai, tunung in ah tua seminar kah in ah ka man ciang hih lamah hong pai suak hi in ah, tu in ah kha khat tang bang US ah om khin in ah, mai nipi ni li ni in ah hih lai panin ah Kawlgam ciah kik ding hi ing. Visa pen American tanzungte zong hoih mahmah in ah kha guk October kha dong hong pia in, ahi zongin ah ko sang June kha ni 1 ni kihong in ah April 30 ni Board of Trustees meeting Falam sangah nei ding ka hih manun ah, tua lap in ah ciah loh phamawh pian in ah, tua lap in ah May kha, tu kha 29 ni Falam tung kik nuam ka hih manin, mai nipi ni li ni, May kha 24 ni, hih teng Columbus mat panin ah Kawlgam zuan suak ding hi ing. In ah hun tomno cik sungah cikmah in ah kithei ngei lo, Topa'n hong kitheisak in hampha ka kisa a, hih bang biakbuk siangtho sung mah ah zong Topa thu nungta mah pulak thei sawnsawn ka hih manin ah, nakpi takin ah lungdam ing cih thu masa in ah pulak nuam in hun hong pia khangnote mimal kim a thakin ah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. I hun pen paito in ah den ciangin zong nukhawmte in ah vai nei lai ding ahih manin a tom thei dingin ah hong hanciam ning in. Tha i lak dingin ah i zakzak Lai Siangtho mun nih hong sim ning. Khatna Paunak Lai Siangtho a lian 16. Paunak Lai Siangtho a lian 16, a neu thumna. Na geelnate khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna bangin tangtung ding hi. Na geelnate khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna bangin tangtung ding hi. A nihna ah, den in ah zong i tanote in ah hong sim in ah, Late nambat 119, Late 119, tang 105na. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Tancian a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. April ni 3 ni pakipan in ah America hong tung in ah, kha khat val ta ma den ah ka gen bangmah in ah, ka utna peuh hong kivakpih in ah, ka duh ka deih peuh hong kipia in ah, tuni dong ciang mah mawtaw tawh hong kivakpihpih in, hong vakpih peuhpeuh in ah, khuasung hi ta leh, khuapua hi ta leh, mawtaw hawlte in ah GPS zang in ah tua tawh hong vakpih in ah, tuni dong ciang mawtaw tuannak le GPS tawh pai in ah, tua ka muhte ka lungsim sungah zong lunglut in, tua ahih manin tuni tak in ah i Lai Siangtho simna tungtawnin thulu dingin ah Christian GPS ci-in ah Pe nuam ing. Christian GPS, Global Positioning System kici inah, GPS. Ngoi, a zang ngei teng khut hong lam dih sin vua. GPS a zang ngei teng. Ok, a tamzaw GPS vive a zangsa maw taw. A GPS thu pen tampi a gen sawm hi keng in. Bang hang hiam cih leh kei sangin ah na theih zawk ding un ah lamen ing in ah, a thu hi ta leh, a zat dan hi ta leh, kei bang a zat dan thei lo phial in, a thu bel internet sungah ka zon leh mu bilbel in ah, a thu bel tawm sim kha ing. A hiang a zat pen zang thei keng. A hiang tua GPS i cih pen Global Positioning System i cih. GPS pen en hih bangin ah i zat ziau hangin ah, tua GPS ah a thupi mahmah nam thum om mai ve. Oh, nam, ei pau nam ci mai ve, maw, segment. Khatna ah space segment kici in ah, a nihna ah control, ahih kei leh controlling segment kici. A thumna ah user segment kici. Thu thum. GPS en hi ci mek ziau in ah, tua tawh i deihna peuh ah i pai hangin ah, i theih loh kal in ah na lianpi tak thum kisem hi ve. Tua tungtawn in ah hih GPS in na sem in ah, GPS pen leitung bup ah kizang napi in America te i neihsa hi in ah, tuni dong ciang tua a control pen, tua a lencip a kemcip pen America te mah ahih manin, America te bel menmen lo, Falam te fa le. Leitung bup a lencip hi mawk hi. Tembaw hi ta leh, mawtaw hi ta leh, vanleng hi ta leh, tua GPS tawh pai in ah. Ka sim ciangin ah thupi sa mahmah napi in, ahi GPS system khat hong kisia mawk leh vanlai i len laitak khawng bang i tuak mawk tam cih khawng ngaihsun, ka cimul bang hong tho kei ve tua. Laitak a. Bang hang hiam cih leh set tawh a kilen na hi gige mawk ahi ve. Ei theih loh kal in maw. Tua ahih manin ah, tuni takin ah tua tungtawnin i Lai Siangtho tawh en khawm in ah, diakdiakin ah khangnote in tha i lak dingin ah, tuni takin ah pulak nuam hi ing. Khaih leh GPS na zat uh ciangin ah, ten dan bel i sam kei vem ta. Sangsia hi ci ung ci mai un la. Classroom sung dan in a ngaihsun mai ni in ah, a kikhawmte zong khangno vive, a pil tuak vive, tu tingteng mawk ahih manin ah, a kidot le zong, a kidong hi mai ni in maw. Classroom dan in zong ngaihsun mai ni in ah. GPS tawh lam i pai ding ciang, mawtaw na hawl uh ciangin ah, bang hih masa nei vua? Bang ci e? A ging deuh in ah. Address. A dang e leh? Address maw taw. Hi lo hia? Address. I pai nopna, i tun nopna, i hawh nopna, i pai nopna mun. Tua address pen khet masa kul ven maw. GPS i zat theih nadingin ah, a masa penpen in ah a kisam pen tua i cih. A GPS guak koih velval a, i deihna hong tun hi sam loin, eima i deih, i pai nopna pen i mek khit tak ciangin ah, i khet khit tak ciangin ah, tua tungtawnin ah GPS a pai na na hi. Tua pen den a i gen space segment i cihcih tua hi. I pai nopna mun maw taw, space. A mun, i pai nopna mun pen tua lai kikhen masa hi. Tua khet masak loin ah kizang thei, nungta thei lo hi. I Lai Siangtho simna ah, Paunak, a diakdiakin ah Paunak Lai Siangtho sungah, a lian 19, a neu 3-na, na geelna khempeuh Topa ap in ci. Na geelna khempeuh Topa ap in ci. Pasian tungah i ap ma-in ah bang hong pai hi ta? Geelna kisam hi ve koi. Thunget khawng zong ot ngawk miaimuai ding hi tuak khol lo. I lungsim a geelna khat, ngaihsutna khat nei dingin tua pen Topa tungah ap ding dan hi ve, Pasian deih pen. Maw Topa, maw Topa ci-a, Topa ci-a awt ding bek ciang tawh hi sam lo in ah, Topa tungah bang ngen ding ka hiam cih pen gelkholh, ngaihsutkholh kisam hi. A diakdiakin ah i khangno hun laitakin ah, Pasian in hong hehpihna, inn lam nuntakna haksa i cih hangin, Kawlgam panin Topa in suahtak nading mah lampi hong honsak in ah, minam dangte in ah, ahih kei leh i kumpi mahmah in zong hong phawk kha lo in ah, i gam i lei ah genthei haksa in ah i um hangin, Pasian in hong mangngilh het lo maw taw. Pasian in hong phawk kha in ah, Ong lenpih viauviau ci mai nei guai. Ka vakna ah, a khua a mi a bel kong gen sam kei ning in ah, nupi khat in, ko US a tung teng bel Pasian in bangmah thei lo teng a lom ah ong lot hi mai ve aw ci. Bangmah thei lo teng ci bang hi sam kei maw. Topa hehpihna a ngah kha teng pen hih lai-ah Topa in ong tungsak hi. Tua bang cih ciang mundang a omte Topa in hehpih kei cihna hi tuan lo hi. Ahi zong a tamzaw pen, i tundan kibang lo a tamzaw pen refugee ci vang maw. Refugee tawh tung hi hang. Ahi hang Pasian ong hehpihna bangbang tawh tung ta leng lawlaw se a tung hi phot hang ei guai, lungdam hang ei Topa tungah maw. Bang a sawt lo in ah Topa in tua refugee status khempeuh pen ong phiatsak ding hi ta maw kai ve. Honpi khat ong phiatsak in, a sawt lo in ah pawlkhatte ong phiatsak lai ding. Tua khit ciangin ah mite no refugee ong ciang lo ding, ei pen American hi ta lo hiam? American ci ding in ah tua passport na len le cin uh, Kawlgam khawng bel ong leng vitvit ta ding na ve uh. Topa in ka gen nop pen bang hiam cih leh, i nu le i pate pen haksatna namcin tawh refugee ah ong tung khin uh hi maw. Ang no tate khangah, ei khangnote khangah tua refugee status khempeuh, tua min khempeuh Topa in ong phiatsak khin ding hi. Tua ahih manin ah nu le pate in haksa in ah company khawngah maw, ahih kei leh sushi ah maw, bang maw, thaguih thatang ngiat tawh na sem in ah, gimin tawl in ah, pau le ham zong siam mel lo, mite cih peuhpeuh zong tel khol lo, bang le bang le ci a pai in ah na sem hi nu le pate. Thupi mahmah hi maw. Tate khangah, tulai khangnote khangah, tu zawh kum 10 ah tua bang mawk tawh um lo ding hi guai khangnote. Pasian in America leitungah gam khangto pen hi ven maw. Leitungah a pil pen a kingaihsun, leitungah a hau pen a kingaihsun, tua gamah teng mite tu laitak i nuntakna ciang bek tawh nuntak sawm lo ding a khangnote. I nu le pa khang ahih leh hih bang ciang tawh Topa in thupha hong pia ahih manin, i nu le pa i thuakna, hanciamna tawh ei hih ciang a tung hi khin zaw ahih manin, i nu le pa hih ciang ahih leh ei bang ciang a kahto ding hiam? Khangnote in geelna nei ding hiam? Sang i kah mah leh zong lai on ciang bek tawh hi loin tua tungah Topa bang ciang hong koih ding na hiam maw? Geelna kisam mahmah hi. Geelna kisam mahmah hi. Sang khawng i kah ciangin ah geelna i ngaihsut loh te, i neih loh ciang sang ki-ong miaimuai in i sang man ciang kibuaisa nei ve. Hi lo hiam? America khawng pen hampha kong sak dan, na ut peuhpeuh uh zui suak thei, na ut peuhpeuh uh tawh professional nuntakna tung thei, gualzo thei, minthang thei, hau thei hi mawk ahi ve. Hi lo hiam? Kawlgam khawngah i ut mahmah zong kizang, kitung thei peuhmah lo. I ut lohpi khawng kisawlsawl lai hi ve. Nu le pate khawng pen i dam loh teng mah zong i siavuan khawng mah ci vanvan kei mawk lai pilte. I dam loh mah nasa pen hi ding hi va. Tate pen ut ta kei le siavuan peuh ci tantan kei. Cih bang maw? Hih lai pen tua bang hi lo, no hampha mahmah. A kisam pen bang hiam cih leh uk khat nei ding, geelna khat nei ding, tua hi khangnote. Hi lo hia? Company na i sep le zong mi sep ciang bek tawh hih bang tawh khangtawn um sawm kei mai vo guai. Mi zong hih bang mah tawh kipan tawh hu ven. Hih America ah mihau khawngte, mi minthang khawngte tangthu, nidangin ah Rockefeller cihte pawl khawng tangthu khawng na sim le cin uh, thangah huai mahmah hi ve guai. A kipatkhiatna uh maw? A hau pah miaimuai hi peuhmah lo hi guai. A pil veva zong hi khin het lo hi. A kipat zia uh maw? Tua mah ei zong bang hi lah ding? Hih America gamah hi lo hiam? Tua ahih manin ah tu kum in ah hih ciang ka hih leh mai kum ah sum bangzah khol ding ka hiam? Mai kum ah bang ciang tung ding ka hiam? Tu zawh kum 10 ciangin ah bang ciang tun sawm ding ka hiam? Geelna nei ding hiam? Tua pen i GPS masa hi. Hi lo hia? Na tun nopna khat peuhpeuh geel hamtang in. Tua pen na GPS ah khet ding hi. Tua in hong tunpih bek ding hi. Tua lo um miaimuaipi tawh kingah lo ding hi. America bel na theih bangmah un ah zawn cih zong um khol loin, an gawl ding cih taktak bel i nek zawh lai teng a om ding hi na. An i duh kei le thu khat vak in. A yang Topan an duh lo nung koih lo ding hi. Amen. An duh lo khawng thupha hi khol sam lo hi guai. Leitungah an mah tawh nungta dingah Pasian in hong bawl hi maw. An kam lim khawng an i nek pen thupha mahmah hi. Topa hehpihna ahi zong nek le dawn bel kidop veve kul inteh. Dena kei ka gen bangmah inah sangkahna pen kum nih kum thum sung Europe ah kah ka hih maninah America kong tun ciangin pen bel mikang veve ah America te pen na gol thei taktak ve uh tua gol. A gil khawngte uh mawk peuhmah. Kei nangawn gol pian ta tun ka gil. Kha khat khawng kong um zong gol pian ta ka gil. Europe khawng a te a mo zen giuhgeuh in a numei khawngte bang pen nitak an khawng bang ne khol lo le luai ve. A mo lan siau ngekngek. Mawtaw khawng zang khol lo uh. Meileng zang inah meileng Buddha panin a inn kikal uh pan lam siau ngiatngiat uh. Setping khawng tawh tai. Ko bang ka sang kon hi lai-ah university nih le thum pai inah mawtaw dim. Germany khawng ko ka sang uh a pen setbing dim. Cih bang dan inah nek le dawn zong bang ci i kidop ding maw, i cidam nang. Tuate bel thu tuam khat ci ni ei guai. Cinopna na khempeuh ol maw hi lai-ah, ahi mawh ding um lo hi maw. Ahi mawh ding um lo. A thupi penpen ei khangnote a ding inah Lai Siangtho in na gelna khempeuh Topa pen na gelna gel masak ding hi. Gel masak ding hi. Tuni tak inah bang gel ding ka hiam cih na theih nai kei leh thu ngenin Topa khat peuhpeuh hong gelsak in ci mai in guai. Topa lam hong lak in cin. Topa i ngaihsutna, i ngaihsut ban loh thu pen nah Topa a hun cinah hong lak thei mawk hi guai. Tua dingin a khangnote ki-ap leng ut mahmah hi. Mailamah tu decade khatah kum 10 sung Zomite nuntakna kilamdang ngiat ding. A lohta ma menmen tawh um nawn lo ding maw. Tua pen kei lunggulh mahmah mai ing guai. Tua manin khangnote Pasian hih ciang hong tutpih. Gengen leng nidang inah kua zaw hi ding om thei keng inah ka zak ngei ahi hiam hi lo hiam thei keng. Doctor Kam Khua Thang, i Sia Thang khatvei khuasungah vak inah inn lak vak dingin a pusuak inah tua le khuasung pan a tapate khat tawh kituak ci ve inah a kua zaw hi ding hiam thei kei veng inah. Tua le Sia Thang inah a pa inah khua pai ding na bawi a cih leh thei lo. Tua na peuh ah vak mawkmawk a cici ahi ve. A pa inah khua pai ding na bawi bang vai nei na ci inah bangmah vai nei keng a vak mawkmawk hi ing ci inah. Tua le a pa in aw vak mawkmawk na hi leh bawi ciah phot ni inah ngaihsun phot o ci inah ciahpih ci ahi ve. Na vak na zong thei lai lo na hi leh ciah phot ni ci. A pa in ciahpih phot hi ci ahi ve. Inn pan na vak na ngaihsun lai in ci. I vak ding le zong i vak nang mun thei leng a hoih ding dan hi guai. Hi lo hia? Khepi mai-ah cihte pawl ziauziau bel hi lai thei sa hong hi nei nawn sam lo ding ei maw. Kawlgam i um lai na kua pai ding ci leng khepi muk mai-ah peuh kici zanzan in maw. Tua pen Kawlgam ah i masuan ding haksa mahmah. US ah tua bang tawh um lo ding hia? I masuan ding pen na tam lua mahmah. Ahi zongin ah gelna kician nei ding hiang cih a masa in ah tua pen thu masa space segment i cih cih. A nihna ah dena ka gen bangmah in ah painopna khat pen a kimek khit ciangin ah tun in hih cih zang ziau napi hangin ah GPS a thupi mahmah khat pen controlling hi cih ciat se ve. A kem, bangci a control om kei leh tua GPS pen tuahna peuh pai veve ding hi. Tua pen koiteng station tak a om, a station pen um kawikawi, a gam a gam a amau hih GPS station pen kikoih kawikawi hi America te mah in maw. Kikoih, a gam a gam a kikoih kawikawi hi station um kawikawi hi. Van a ding, tui a ding, lei a ding um kawikawi hi ve. A gam a maw. America gam sung bek a zong mun tampi tak ma um in um in. Control um kawikawi hi. Tua ahih manin ah tua control te in ah hoihtakin ah a control manin hoihtak pai thei hi. Tuni-in khangnote, dena i gen thu masa in ah na gelna, Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh na gelna khempeuh Topa ap in, Topa tung ap ding hi hang maw. Nang GPS ah na painopna address na khet khit ciangin tua address pen controlling officer te in ah, controlling station te in ah amau a na control in tua tawh lampi man hong kha hi ve. Tuni-in i khangno nuntakna, ahih kei leh tapidaw nuntakna, Khristian nuntakna sungah i tup i gelnate ei pilna bek tawh pai un a ci hi lo ahi ve maw. Ei siamna bek tawh suang ding a ci hi lo. Bang ci ta? Topa ap in ci. Hi lo hiam? Topa ap ding. A masa in ah gelna khat nei ding. Tua gelna pen nang a ding haksa ta mah leh, ol ta mah leh, bangbang ahi zongin Topa tungah ap ding hi hang. Topa sung mah i khangno laitak nuntak sawm ding hi hang. Na geelna khempeuh, na ngaihsutna khempeuh mah tawh Topa zuat sawm ding hi teh. Topa ap lecin tua na geelna pen Topa in hong makaih ding hi. Lampi na muh zawh kei le zong tua na deih na tun theih nadingin Topa in lampi hong lak ding hi. Hi lo hia? Tua ahih manin ah hih lai-ah Topa ap in. Paunak lai i simna sungah maw, na geelnate khempeuh Topa ap in. Nang tha tawh pai in ci lo hi maw. Nang pilna tawh pai in ci lo hi. Topa ap in ci. Tua ahih manin ah i khangno laitakin, ei le ei i thahat laitak ahih mah le zong, na thahatna mah Topa tung ap in, thahat semsem zaw ding hi teh. Na pil le zong na pilna mah Topa tung ap in, pil semsem ding hi teh. Tua in i ma hong zangsak ding hi ci. A nihna ah, tua ahih manin tuni-in ah eite hong kem ding, eite hong control ding pen midang dangte sang Topa hi leh ut hang guai. Hi lo hia? Topa in hong control leh oi. Ka gen thei zel hi-in ah, en haksatna khat khawng i tuak ciangin ah, Pasian tungah thu ngen in ah, Topa, hih haksatna panin ah hong kipelhsak in. Hih lauhuaina tawh hong kipelhsak in. Tua pen i phutkhak ciang Pasian tawh i nget hi. A taktakin ah i phutkhak theih gegu ding, i tuahkhak theih gegu ding haksatna tampi tak tuak kha lo ding a i theih loh kal-ah Topa in hong hepsak pen tam lua zen ei guai nuntak. En tuate tel kha lo hi hang. Na tel loh hang Topa in na nisim nuntakna na tel ban loin hong hepsakna tam ngel ding hi. Tam ngel ding hi. Kei ka nuntakna ka ngaihsut ciang tampi tak phawk hi. Haksat theih hi zen napi in ah, haksat ding lam thei man lo a Topa in hong hepsak pen ka nuntakna tampi tak phawk hi. Na lungngai lecin maw, i phutkhak ciang, i kiko ciang bek hi lo hi ei guai. I phutkhak theih ding gegupi pen phukha lo dingin i theih loh kalin Topa in hong hepsak in lampi hong honsakna tampi tak om hi. Tua ahih manin tuni-in ah na geelna, i ngaihsutnate Topa tungah ap dih ni. Topa in lampi hong honsak ding hi. Paisuak ning in ah, a thumna ah, khai le guai, GPS i address ap khin hang hi. Controlling station te in ah lam hong lak in ah, na pai nading tua lai hi ci-in ah lampi a phei a ma ma kawi dingin ah hong lak hi. Bang kisam lai hi ta? Bang kisam lai? Zuih ding kisam hi. Tua GPS i lam hong lahna tua pen user segment a ci uh tua hi. A zui ten a zuih, a zui dingte a zuih siam kei leh tung tuan lo ding hi tua. Zuih siam kul hi lo hia? A zui dingte, user, a zang dingte, tua GPS zang dingte pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa lamlahna, Late Lai Siangtho sungah 119, 105na i simna sungah Lai Siangtho siamten Ezra kumpipa i lai phuah, la phuah hi ci-in ah, na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi. Ka paina lampi ah khuavak ahi ci. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak ahi. Ka paina lampi ah khuavak ahi ci. Tuni-in ah Khristiante GPS Topa thu nungta hi. Topa thu nungta hi. Topa kammal i cih hih pen Lai Siangtho pen lam hong lak ding hi. Khangnote i khangno laitakin ah Lai Siangtho simin Lai Siangtho zuih sawm ding hi. Na geelna Topa tung na ap bangmah in Topa nung lamlah dan, Topa Pasian nung lamlah dan, nung makaih dan a zui siam dingin thupha hong pia in cih ding hi. I zuih siam ding kisam ding hi. Lai Siangtho sim vanglak, thu ngen vanglak, ei tua bang pen i um zel leh hong dik lo ding hi. I lam hong sau mahmah ding hi. I lam hong sau mahmah ding hi. Tua ahih manin eimah nuntakna mahmah Topa tungah ki-ap in, Topa nung lahna, nung makaih zia ka zuih zawh nadingin ah tha hong muan in. Tua pen Topa kammal koi pan za ding hiam? Lai Siangtho sim ding hiam? Lai Siangtho sim ding hiam? I sim kammal tungah ki-ap in Topa thu man sawm ding hiam? Tu laitak na deihna tawh kituak kei leh zong Lai Siangtho sim in ah sim kikkik in Topa tungah na ki-ap in. Topa in lam dik hong, Topa makaihna zui siam leng na manlang hi. Ei le i kipek thumthum ciangin ah i lampi kai hi. Tung kei ni ci pah keng, i lampi kot thei hi. Ang Topa makaihna zui leng Topa i mai-ah pai ding hi lo hia? Tua ahih manin haksat theihna hong khaktan thei ding amah leng Topa in hong hepsak thei ding hi. Amen. Topa in hong hepsak thei ding. I khangno nuntakna, a sauzaw khangno nuntakna hi lai hi hang. I nuntakna i mailam ding sauzaw lai hi. Tua ahih manin ah Topa kammal sim ding, thadah loin Topa kammal, Topa tungah ki-ap ding hi hang. Hih pen i GPS lian pen hi ding hi. GPS na khet uh ciangin ah screen tungah mu hi veu cin mu. Screen tungah en a tua tawh pai hi veng mu. Tua bangmah in tuni in Topa kammal pen Lai Siangtho, Lai Siangtho screen in zang ding hi hang. Lai Siangtho tungah ding, tua tawh kalsuan ding hi hang. I hun sai man a tawpna ah, tena ka gen bangmah in GPS na zat simun tua i Lai Siangtho kammal na ngai uh, na phawk un la, na geelna khempeuh Topa ap in, amah muang e, amah nung sem. Tua hileh na ma vang ding hi mun tua. Na geelna pan tangtung ding hi, tangtung ding hi. Tua banah mawtaw tawh GPS zang na hih manun, den mahmah ciah i pusuak ciangin mawtaw tawh ciah ding hang a, khuazing le mawtaw mei tang ding hi ven mu. Mawtaw mei tawh pai hi veng mu. Topa thu sungah nuntakna pen mawtaw mei tawh kibang sang. Gentehna in ah ken hih lai pan mawtaw set nu in ah hi leng, hua dong ciang, hua biakinn a nung dong ciang khawng khat tan ding hi ven maw? Hi lo hia? Tan ding hi. Ang ama i tanna zah i a gamlapi pen hong tan khol lo ahi ve. A yang tua pen kei kalsuanna dia kicing hia? Kicing lel ahi ve. Bang thupi hiam cih leh, kal khat na suan leh na mawtaw mei pen kal khat a suan ding hi mawk ahi ve. Na suan kei leh hua ciang bek om ding hi guai. Hi lo hia? Na suan kei leh ama batna ciang khat bek om ding. Ang na suan nak leh, kal khat na suan leh kal khat na mai a pai ding hi. Pasian thu sung nuntakna zong tua bang tawh kibang sa. Topa pen na up ngam a kal khat na suan leh na up ngam zah hong kisot ding hi guai. Na muan ngam kei a na um level na dinna ciang mahmah tawh um kha ding ahi ve. Mailam saupi na muh kei leh zong kalsuan photphot lecin Topan nang a khop hong koihkoih ding hi ve aw. Na kalsuan kei leh bel tua bang mah tawh nungta ding hi guai. Tua ahih manin kha sungah nuntakna i cihcih, Topa sungah nuntakna i cihcih zong tua bang mah hi. Ei lam panin ah kalsuan zek mah kul hi. Ei lam panin ah kipiak zek mah kul hi. Hi lo hia? Kipiak zek mah kul hi. Tua tungtawnin ah Topan na hong semin, Topan hong makaih in, kal khat na suan simin, Topan na mai-ah kal khat hong behlapsak ding hi. Topa dingin ah sawmah khat na piak ciangin Topan nang a dingin ah hong behlap ding hi. Topa dingin pek khat na piak ciangin mailamah nang a dingin pek khat hong khan ding hi. Hi lo hia? Kha sungah nuntak tawh Pasian thu sung nuntakna cih tua hi. Tua ahih manin a kipat pa kipanin guai Topa tungah bang gen ning, bang geelna nei-in, bang ap ding hiam? I nuntak nading, na mimal nuntak nading, na pawlpi nuntak nading, na u na nau nuntak nading, i ngaihsut theih kei leh zong Topa tungah thu ngenin, Topa tu kum sungin, Topa mai kum sungin, Topa tu zawh kum 10 ah, Topa ka tu ka ta khangah cih dong ciangin ah Pasian tungah ap ngam leng ut mah hi. Tua dingin ah geelna nei ding hi hang. Tu zawh kum 10 ciangin Zomite nuntak zia, Topa a um Zomite, Topa in hih sang a nuamzaw dinmun ah hong khel ding hi. Tua dingin ah Christian GPS, Topa tawh, Pasian tawh kalsuan ding hi hang. Topa muang ding hi hang. Topa muanna tawh Topa tung ki-apin kalsuan dih ni. Topa in i mai-ah ma hong honsakin i lungdeihna, i utna mun Topa in hong tonpih ding hi. Mimal kim tanciat a dingin a thakin Topa in thupha piaksak ta hen. Amen.